dak kewang ni Kursenem ng geraptun penopot elitum APHRC a nomination neli nomination paper pas pemil pemil non ke elitum kam ke claim ceturok nang po at himala ke kijutsi aron usi ilitum chininang po ron kacedan inglong arat lapen kilonja okomia atum lapen adivasi atum an ihi dopet nang po lapen non dopet lo lapen ahi kaprek anatuke keci atum la so aron non ilitum akei lapen along ri kaceraya pan la so ron cedan pemenang po pinipenke lapen nilitum ipuji esondo non our side ended po atimalaga urgent election commission of India pen code of conduct do's and don't ke claim nang ne po alam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along ke top like announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Daki pula pohelo concession kipi namane nang tum kuan kipi nang ye 100 pharu kipi nang ye do pokep anang pichot nun pelapusan a program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaning je tekang ration card lapen ke Orunodoi ke do atum an apan ke ason kipi pe joy pik po walam lahe hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct kan sikaning jil la si la ke son ke jokta la ruling party atum paninje long nang ni ap ruling party atum ninje long le pusi la dake pu akapre ka tom pan pupe ba akapre ka tungge sanction da un ida jikadi la po alang litung sanction un ke la si alang litum pan la ke ninje long lik lagi pusi lake illegal lo lake aron realam lo pusi dak paninje long nang ni non ninje barat jong si BJP tum ninje barat lote ilitum khang dun bek na po lapen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made review by political executive lake minister atum hai hui EMC, MSC, MLA, MP atum hai hui. Lapen ke processing of beneficiary oriented schemes, even if ongoing, should be stopped till completion of elections. La processing election processing application hala application ka submit tang tu loan aphan tame subsidy aphan tame scheme aphan tame project aphan tame application ka submit tang atum a application ta non akam and edit nanti la election tang te ticket usidak etok do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atum kam ke claim tang contract work pin ni halai hui am sita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abangke lake election tang de tike claim longli nangjite pudaga pudo commission la election commission a permission and back nangji jongsi
Arjet upay we la ke claim vek nang popular date la son ke dukok ti ke pot earthquake do mene la pen omon ke the do disaster ason chini un e aprang pen chini ne pin pen akisum son do mene pot son hut ke pinangi tema seta la bang ke commission pen election commission pen permission nang vek ji. These include works under the member of parliament, Rajya Sabha members, local area development fund for MLAs, MLCs, local area development fund, MLC, pulote lage member of legislative council pulo non dak ilitum ke MAC ason po MAC CMEM atum anta hang askim ta non ke claim long nang ne lapen nitum son ng people son askim ng sanction po puke asap ta alang litum ning je long lik a power la son a power ke do tu ka sanction a power ke do tu non itum independent ke thur ke hai helang atum ke la ka power abe ilitum ke la ke la itu maning je nang ni pupe seta alang litum power ke do tu man ke la ke ning je long lik Ladak la hello ke to. However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bom abang ke dak tipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji kuya. Na lagi tu. La sila so lama bang non itu masih MEM atau mentak lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tentang ningje berat itu son pape claim poson claim opola an ke la ke election ke chipe haji alang litum jak kong do pot non mate las election ke chipe haji apan undue kopul maho undue opportunity alang litum ke en lo lake lasi lake undue opportunity mane ke long le net nang ji opportunity ke long le net nang ji our side alang litum la so our side ke en lo lake chok che paning je long nang ne ku ta ke pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se ke dan lake ka che lem kam gali aja tum ke election ke thur pan si ma tha chot election ke hai po arleng ke the che plan po pan si ma tha chot arleng ke the gali law ting ke MLA MP minister chief minister ka do eta government servant lagi itong government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilitum non nilita sarkar public atum aban sige plan dunia phansi non election itu ko people lo aban athema public atum ke kaddu government ke delhi ke dam rake claim nam ji un la si ilitum invite lo niliphan na invite non pulo na invite lo te ni hide lo te alang litum ke claim kang tum kam ankon not a department na ma kopya ministry along ma kon not a hospital along ma la anta nili claim pipet nang po laki la helo la pen claim pipet ko la pen autonomous state ke long vek ye phan ke lage claim vek ko sik sidul ka bang tang vek ye phan ke lage claim vek ko la ben siksi tu la jak kong kang butang pot anta ka chelong tu edi dia phan claim pek ko la pen ke lan chot takalilang di mahasao phan MLA number ka pe bat dia phan la pen MP ka prek hata ki pi dia phan yung claim pek ko la pen di mahasao long non ponjat si pe do ko hada autonomous council ka leader lo halada la ponjat aku ka pe war tu pi dia phan la pen ako autonomous council ke long to vek ya phan di mahasau ta la si hadaktan eli claim vek la pen eson alam ningduk apar ningduk alam aprang hot ke number 3 di pu ST autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang war chor non ke autonomous ka leader lo itum general ha plain district along ST atum han ka reserve ateng si dak bi thurong lo la pot nilitum nili highlighted itum autonomous constituency ako ke long to vek ya phan claim vek la pen do olang ke claim kam tum
development ason abatay lo ni ningji university ta West Karbi Anglong ta do nangi lapen ke di Mahasaw ta university do nangi medical college ta di Mahasaw haflong ta do vek nangi lapen medical college West Karbi Anglong ta do vek nangi no namat ke itum east pen damlo te banga district kap jet si itum emithang district je damlong ji titi la port ilitum hatakta university lapen medical college ta do nangi lapen la district ke thomang bong pharmacy kacar pharmacy school bivek nangji lapen bivek dia pansi ni liklem vek ko athema itum pharmacy school ka por helong lepen na jok pharmacy ke do an do wai ke jor an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu aling si itum rong so ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a det ke dam tang a do wai pi ni si jor horatiti la ka pa ve det dia phan dum ing long a rat pharmacy kang pulong et dia phan do wai ke jor long et dia phan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along tan li bivek ko da pen hamren ke college ave engine sumimi kipuge district headquarters puhada college do ta ha atto ha bitaju college putin mimi lasi non hadakta mesen college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek ko la bangke ke claim vek nang yalam la pen nonamat LP school do chot por ME school ka ve pen a job LP school ke pas tangatum arta ningkan krehini ningkan kre thomatum akahelo ni kilometer cap crazy an akeng benga damnan habit aju phere meme komarne kidnap that meme so maraphan la pot lage LP school ke do thai an ke ME school ta bivek ko ha the dung aphi kin akahelo ke dam la leson ga prek la lage heno halata heno seta la bangke an phere meme melo seta la pot si LP school ke do thai an ke ME school ke bivek ko lapen hospital ke bivek ko to war ka be thai itom ha kungri piason jinam veliason lapen ke ha borpung tarapung son lapen singhason along hala jolin lapen ke wongjang lapen ke ha jirka ingkierong lang meglu lang bini ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam hai an nelitum towara bangke silam lakpo lapen ke lan chot takalilan haladak kukip aphan ke plum pomat karbiatum nang kathuruk amat la congress lapen BJP atum karbiatum a polling station lapen karbiatum a school anta da long nit lapen silonia long van la amat halatum non ke vote nang pidunji aphan school nang dunji aphan kilometer troksi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke flung pu ama karbi atum kadrong komat no lai ke claim dun la ke litum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum ha bang so ta aning ki tipu ko pisi dan tum dak habit ke dona po dak pen dam serang no dam de te police nang ne po kusan si ka pa pere tu hala ke karbi atum aron ka chitin ni det apot na lake la pot si netum bangke non nili power long le ko sita nili jirka intierong ta polling station ako pon tu det lo la pen nili hala Pherangke therong hala doctor lipson rong pie to marong ta ako polling station ako pon tu det lo la pen tar long abangke akimi polling station ako silam tu det lo hala kaprekan ta kasilam dia pan tum application PF lo non election tang lo te hala anta ko pe do tu lap son thak taxi along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station la pilap pu amethang polling station long amen ve ko nat lo ne chirita theklong le la pot si non neli non nang litum pe ka choning di kang tum nang litum ta lam ba je thang non rong asara tum am lapen ke
serwan kep atum an la pen hala kukia tum tame dimasa tum tame la pen rengma tum tame syam tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen nona mache langdun serak nang puling election office along amen cepe do serak nang do ke do pusipu amat online pen ke claim amat amen dake do nang pot bang ha Rajasthan nang klang rong ha Gujarat nang klang rong lake la BJP tong ka bojat lo tribal atum election ka pit vote ka pit joklong le dia fancy la ke claim lo online ke join muchor akam putang detle non su muchor akam pe polo na claim rong la pot la ke ilitum che chak lu nang nelo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang letik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke do hala dak nang itum che pon tu serak no la ke claim serak ma silo la pen BLO tum phanta choningri lo alang litum phere re pin pen athema itum hey aron si kechetan la pot si BLO tum ta phere re pin pen non amat la voter list along amen ke se pe do to FG phan rat atum phan inglong rat tum phan than bek nang ji Osomia tum phan Adivasi tum phan than bek pa pe claim bek nang ji la pen APHLC tum phan an ke CC committee tum la pen PS committee tum phan na choningri lo alang litum ta thur pak nang pola so kam claim ji ke athema ron ke chidan pule hile ave pule ko musi ke ka hai ujilama itum vote hello hile lo kente ahile ave pulote lage ron ta hai udilo lage ka cheteng men lo ka hai ne de ji non huti la potsi choningri lo ko ka cheteng pule lo te lata lage violence che plan tu de le pogante in sam jin be se claim nang ya pot la vote ti pilong be ya phan ka do ta claim pro nang inon autonomous state tu ke lage ke long vek kia phan ke la thue ne tu ke claim vek po dakar biang long akaprek di mahasaw akaprek tami la tu ke alang litum akaprek sinangi ponde akaprek tami alang litu nata lapen ako la mo pen tipu ponchat hadak bikok lo hedi dakta nang biji afansi nelitum ka sinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke जिला परिषद से बीजेपी पंचायत ऑफिस से बीजेपी लगे आरलो पेन इतु में चीनी दुन के लासो पापे क्लेम लोंग ले देत नंजी जिला परिषद पंचायत के डाक पापे वन लोंग ले देत नंगी अथेमान जिला परिषद पंचायत के वन लो पुलते लगे कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 243M लपेन ZC सी लगे कान लो लपेन पंचायत अल्लो सेक्शन 1 1994 एन इनकार का सलाम पंचायत अल्लो सेक्शन 1 सी लगे कान लो lapen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an kapivir kia phansi la ke claim lo la posi poncat ke la ke chia tuma poncat abang ke pedulong ledet nangi ilitum hala article 243D along ke to ilitum tribal tuma poncat la ke uki ke tulsung waisa pulo rengwa ke injeng tirupanyo songsat wen pulo lapen ke reng ma dengan injeng tiru punya somsat ben pulo kukia tungge tulsong waisa pulo lapen dimasa tungge rajina isokho pulo lapen khasia tungge dorbar snong pulo lapen garo tum aking nok ma pulo syama tum mukpom chahuban pulo halasi donangi lake constitution along ke tok du lake ni tum claim vek pu election high late lapen lan ta chot kalila खेती के क्लेम अकाम दी अधेमा किताब लोग तत्व लो इधर के चिराई पुलते खेती क्लेम पिक नहीं लापेन दुकान दो पिक नहीं पढ़ा के तो अधे दुकान ये दो पुलते इन लोग ले थाक्सी इंगी के दी लापेन के लोग ले आ थाक्सी हेम ता किम जी के दाक्सी इंगी चिप जी जोकरा नंग थारले ले लू खेती के क्लेम ता लोग ले लोग सी इंगी क्लेम चिप जी के अंते जोकरा नंग थारले ले लू ला पोची इधर के चिराई पुलते नॉन aru nong ching di ta nange le thule po ile tom kheti claim bek nangi la pen ke dukan do bek nangi dukan ka pe dolong dia phan kheti ke claim nong dia phan ne tu ma pang ke election ke hailo te thul pak ko claim bek wala thuke la pen ke riso o karjang atu non dak pen kat nang eto ha Chennai Bangalore Mumbai
เดลีเบเทกันนั่งเลยฮัดขี้ตาทีโลกิเทียปุ่มนั่นเจวันลงเลยเด็ดโลโลปิกโลอาจารย์ตุ่มเป็นนั่นสุดจะกัดโลลาซอนลักอีตุ่มอัดเด็ดอัดแค่กีวีรกรรมลักลาปอดซีลานนฮัลดักกระชมดักดามอตุ่มพันอันดักการเบียงลงdi mahasau angpong nitum abar sai pi rep ko la pen ke dukan ake theke do ya phan hardware dukan ke do ya phan color Kechodut dukan ke claim ya phan electrical goods dukan aphan peri ke joy dukan aphan nitum ki pg loan sita nitum pidep polar risomar o karjang kan tang business ke claim tek tum an sita nitum choning rilo Pherangke bacu bay nang ni loan ke long ye phan pomat enaman mohaba anul kapre ka phan pangi rong la pusan account la ke claim nang ni lo ha ke che dom phan dukan long pangi thurong ko lote la ka thang da le velo son bangi kheti claim puta along le do ma kheti hambang ke che dom ba pe claim rong po bang ke la ke claim nang ni lo eme thang si claim nang ji la ke the rak nang ni la ke bang america te ri hidi ke claim Mathata ki abigasi achi risi suritroxi e dono munin ketie claim hada ili tunge thengthe e katherak bodi ti dup nang sini det napu ini ta dup etlon ta sita e tunge thengthe ta e hai he bodi America te kilometer e thengthe sai se ti lo ada ke Israel ta la puthak thak lo la pen an ke chuhut America long la pen Israel long ni tunge dam vek lo kai ta thengthe ki up ili tung pupu har lung pen na son har lung pen nang vidun kok ti kilo ada ke lage the seri pukali lage an ti cholong si na pi hada ka an ta ave tu da ke dia ta ke him la pen la thengthe sai se lu hada ke the rak nang ni lo lage kar bi ing long rat tu an ke kati ki ja pa le beha ason api pang reng nang ji chỉ lòng chạy nông cái băng rình như phan đi tung claim về gì thì mà chỉ lòng chạy nông băng rình lấy thế họ ở bên đây cái gì hi pensi họ ở chế plan cái gì là bên Ajok đi tung along lên non họ ở cái sai sel là bớt chỉ lòng chạy nông băng rình pin năng gì chỉ lòng chạy nông cái băng rình cũng là thế lang dun pe min năng gì han ame thang pa chupan nang pa pikir nang ring te ring po po kama bang kali so na bang kali la pen Ilitum बाप की फुगा से लेट पे नपोट रीत बैठे हिदी बैठे बाप की फुगा से लेट पे नपोट दवाई आप देखती थी बड़ी हाला दवाई आपको लांग अलोंग दून पो चाय नोंग चलोंग तुम बाप चो पो लांग अलोंग अलांग जून पो थीरुक थी बड़ी ला पोटसी नहीं तुम बाप की फुगे से लेट नंग नहीं लगे दवाई पी नंग नहीं ला सो बाप की फुगा काम बंके अंदोते तुम चाय नोंग चलोंग भाग वी वो ता लगे रेंग उन एलो itu mata pemenang ila soalam bang epet emetanga mata prana mata la ke memine ji Pecha si halo te pilo ke claim prank la neli ka ningye bara thai hui helu neli claim ke adu ya hoi pthang alu tungin na pilo beha adu ya hoi pthang ja pesa hoi adu ya hai ke la ke ni tunge che lang vek ko lage ka ningye ji akam da velu la ka case ke chelang ilong risi ke celai ke car ke cerai putang det lo le adu ya hoi le celang le det dilang ma sana le pinis lo chok de lo stahla na le lo so prang ke se tum na le pan jitu na le notion file ke cancel link ku ku na le tum han pilo lambol bi alang li tum chuning rilo bang sarkar tum prohibited lo bang returning officer prohibited lo bang damn care returning officer Neli pana pe 5 minit isi tanang ni ini. sir candidate bahini do ko pulang trip thara sab lam kar pin Bang ini candidate le alang li ke lage dummy candidate. Neli tum neli pine chuplang det na po hala neli nomination papers adi. Athi non hoite ni tu khai kache roya kam se claim kan di. Bang ma se kache dan ke di bang khai pan si. Hala tum un angen ni lupana pi un edati ke claim ke la masi ni tum epechal sipe nga dobek nei tu si alang li pan ni tum api pi dun den alang li ke ti withdraw det nal tu sono sa akapre so non la so puson do do pon hala tum ta la si bang kreke thong do pok lo ke la so bata na le kar beng lo ara pan ku pe message lo so pi ji la jitu non
tumhan nali gains kache song kese tumhan lai bo puthan nali pilo lagi nili ninjing tung je lu kan ninjing kita ni de te bhar jak cho dalam bang kan ninjing dia tung do lo rathur pak lo ke